Ayan guys, timpla tayo ng barley. Para si baby, energetic. Gusto na agad mag-play sa labas. Strong natin. Nagising kasi pag ano ni mami. Oy, saan ka punta? Oras guys, maaga pa guys. Ayan alas 6. Yung isa let's go. Saan punta ang bebe? May barley ang bebe? Dali. Water. Yan. Gami ay. Let's go na talaga ay. Get mo ball. Dali, get mo na. Get the ball. Papunta na guys sa basketball court guys. Mapagdahi ka. Wala, tulog pa si Cassie. Tulog. Sleep. Sleep pa yung kalaro. Dali. Naghanap ikaw ng kalaro. Sleep pa yung kalaro. Mami pumasok, excited pumasok sa court. Ay! Excited pumasok sa court. Ay ta. Pare. Ito yung ball kunin mo na yung ball dali. Andun yung ball. Andun yung ball mo dali. Kunin mo na yung get mo. Get mo na ball. Ito yung ball. Get mo ball, yung ball. Sa'yo yung ball. Sa'yo yung mag-ana ball. Doon tayo sa gitna, dali. Doon sa gitna. 1, 2. Get the ball. Yun yung ball. Ball. Get. Give to daddy. Yay! Yan. Get the ball. Ball. Yung ball. Get mo yung ball dali. Get mo. Give to daddy. Dali. Ay, airplane. Ay, may airplane guys. Ayun airplane Uy, may airplane ay. Nakita ni Ana airplane Uy. Ay, nakita na. Uy, wow. Airplane ay. Get mo na yung ball dali. Get mo na yung ball dali. Get na. Ayun airplane dali. Airplane. Water.
Peekaboo! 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 Oh, ito. Peekaboo! Tasi. Tasi. Ito. Water. Pass break, dali. Pass break. Ito may dog, dog. Yan may dog, dog. Mami, kusang umakyat ito, mami. Mataas tong inakyat, Ito, ta. Peekaboo. Iba yung dog. Yun may dog. Dog. Tawagin mo yung dog. Ay, dog. Cool. Dog. Cool. Tik-tik. May tik-tik pa. Tik-tik. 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 Tik-tik, tik-tik. May tik-tik. Su. Su ang tik-tik. Su. Pagod na to. May energy pang konti. Uwi na tayo. Let's go. Nakakaya mami, Ay! Ta. Ang taas na nito, mami. Ang taas na, taas. Ay. Let's go. Let's go, uwi. Ay, dahan lang. Dahan. Nabilad na, mami, nabibilad, Nabibilad na. Ayan, dancing. Yan. Nagda-dancing yan, mami, sa ano? Sa ano, no? Nagda-dancing yung anino mo, Ay, dahan lang. Dahan lang. Hindi ko talaga, persador talaga. Ay, persadora. Daddy. Ha? Persadora, mami. Persadora. Ang bebe na umakyat. Bebeng persador mag-aakyat. Let's go na. Let's go.
Let's go. Hello. Pagalitan, ikaw tulog pa si Tasi. Tulog pa. Tulog pa kasi, tulog kasi. Let's go. Let's go. Let's go, natutulog. Tulog pa. Ulo. Oh, mami, nakauwi na itong may mami. Nakauwi na. Ito ayaw pang papigil. May energy pa. Tasi. Tulog si Tasi. Guys, bali guys. Antok na baby, antok na. Antok na mami. Yun oh. Dali. Water. Yummy, ay yummy.